kasihku satu, Tuhannya satu, hidup dan kiamat bersatu padu. Katedral Descartes, Puisi Sitor Situmorang. Akan bicarakah ia di malam sepi, kala salju jatuh dan burung putih-putih sekali-sekali ingin menyerah hati dalam lindungan sembahyang bersih? Ah Tuhan, tak bisa kita lagi bertemu dalam doa bersama kumpulan umat. Ini kubawa cinta di mata kekasih keluh, tiada terpisah hidup dari kiamat. Menangis ia terseduh di hari Paskah, ketika kami ziarah di Kartes di gereja. Doanya kuyu di warna kaca basah, Kristus telah disalib manusia habis kata. Ketika malam itu, sebelum ayam berkokok dan penduduk Kartes meninggalkan kermis, terseduh ia dalam daunan malam rontok, mengembara ingatan di hujan gerimis. Pada ibu, istri, anak serta Isa, hati tersibak antara zinah dan setia. Kasihku satu, Tuhannya satu, hidup dan kiamat bersatu padu. Demikianlah kisah cinta kami yang bermula di Pekan Kembang, di pagi buta sekitar Notre Dame de Paris, di musim bunga dan mata remang. Demikianlah kisah-kisah hari Paskah, ketika seluruh alam diburu resah oleh goda, zina, cinta dan kota. Karena dia, aku dan istri yang setia, maka malam itu di ranjang penginapan terbawa kesunyian nyanyi gereja kepercayaan, bersatu kutuk nafsu dan rahmat Tuhan, lambaian cinta setia dan pelukan perempuan. Demikianlah cerita Paskah, ketika tanah basah, air mata resah, dan bunga-bunga merekah di bumi Perancis, di bumi manis, ketika Kristus disalibkan. Malam Natal, Puisi Ari Pahala Huta Barat. Seperti mendung yang tiba-tiba turun ke meja terang, kegegas orang-orang yang mencari teduh dan ingin menyimpan firman kerapat baju. Seperti trompet masa kecil dan kilau sungai, dan gitar ayah atau kue buatan bunda yang merasuk ke pembuluh darah setelah sangsi melingkar dalam cuaca gatal. Dan tamsil tentang Santa perlahan luntur warna. Maafkan kesalahan dan kebiasaan untuk tak menepati janji. Tapi di tahun depan, ibadah akan sempurna serta rencana berjalan menuju genap. Mendung milik kita, semoga kekal. Semoga senyum dan rasa ramah jadi dinding dan atap. Lesu rumah dan ranjang hampa, semoga angka-angka di almanak hujan makin jelas. Kegegas musafir yang mencari teduh dan menyimpannya ke lubuk tubuh, seperti kilau bintang di altar malam, di puncak galau. Domba yang jadi kekal.